None but I. A creative translation of my own Urdu poem. Before me stands the banquet decked with grace. Upon the deck of some proud, restful bar, the evening wears its robes of fine embrace, its garments woven out of light and dark. Far off, the sea spreads wide in calm repose, its murmured song resounding, soft and deep. One shore with trembling lamps in distance glows, the other drowns in silence, lost in sleep. Yet through that dark, thy radiant visage shines, a lamp that burns within the night's still air. Thy heart's pulse beats in silence, faint with signs, and whispers all the love that lingers there. Thy robe is darkness, yet thy form I see. Thy face proclaims thy fervent secret fire. Thy heartbeat sings of union meant for me. Thy soul reveals its ceaseless, full desire. As if our fates are written both as one, two lives forever joined, two hearts the same. I dream to call thee where the feast is done, and crown the evening with the wine's red flame. But within this dark no eyes remain, no witness here whose gaze could bear this view, no sight to hunger for thy form again. Here am I only, none but I and you. मेरे सिवा। सामने कश्ती आराम के अरशे पे सजी मेज़े गज़ा, ज़ेबे तन शाम का मलबूस तमीज़, दूर तक फैले हुए बहरे सुकून खेज की लहरों के तरन्नुम की सदा। एक तरफ दूर, बहुत दूर कहीं, खत्ते साहिल के तुनकताब चरागां का हजूम। एक तरफ सिर्फ अंधेरे का सकून, बस अंधेरे में दरख्शां है तेरे रुख का चराग, बस खामोशी में तेरे कल्ब की ज़रबों की शनीद। तेरा मलबूस अंधेरा है, सो कुछ और नहीं तेरे सरापे का मयस्सर मुझको। हाँ, तेरे रुख से यहाँ है तेरी उल्फत का शौक, तेरी धड़कन की सदा में है मेरे वस्ल का ज़ौक। रुख तेरा बहरे तमन्ना का है साहिल मुझे भी,
دل تیرا کاوش پیہم کی ہے منزل مجھے بھی، جیسے ہم دونوں کی تقدیر میں ہم دونوں ہیں۔ جی میں ہے میز غذا پر تجھے مدعو کر کے، شام کے جشن میں سرخ میں شامل کر لوں، پر یہ حسرت کے اندھیرے میں کوئی دیکھنے والی آنکھیں، کوئی دم تیرے بدن پر نگاہ شوق کے قابل ہوتی، پر یہاں کوئی نہیں میرے سوا، کوئی نہیں۔